La verdadera pregunta es... ¿por qué cosas vale la pena luchar? ¡Por la Alianza! ¡Por la Horda! ¡Por Azeroth! Cualquiera que sea tu batalla, nunca lucharás solo. Han pasado 4 años desde que las razas mortales confraternizaron y permanecieron unidas frente al poder de la Legión Ardiente. Aunque Azeroth se salvó, el débil pacto entre la Alianza y la Horda había casi desaparecido. Los tambores de la guerra suenan otra vez. En cautividad durante 10.000 años. Desterrado de mi propia tierra. Y ahora osan entrar en mi reino. Aún no ha llegado su hora. ¡Aún no ha llegado su hora! Hijo mío, el día que naciste, hasta los bosques de Lordaeron susurraron el nombre. Artas. Hasta convertirte en un arma de justicia. Recuerda, nuestra estirpe siempre reinó con fuerza y sabiduría. Y sé que mostrarás prudencia al ejercer tu gran poder. Lleguen a su fin, serás rey. Dolor, agonía. Mi odio arde desde las profundidades. Preguntar por qué luchamos es preguntar por qué caen las hojas. Está en su naturaleza. Tal vez no sea la pregunta adecuada. Luchamos para proteger el hogar, la familia, para conservar el equilibrio y la armonía. Para mi pueblo, la verdadera pregunta es: ¿por qué merece la pena luchar? Infernal, reclama tu destino. Serán todos conquistadores. Ikkel Kurdan, ¿qué debemos dar a cambio? Hay que darlo todo. ¿Rechazarías este regalo? trajiste a esta escoria aquí? Solo para verte morir. Destino. Los tiempos cambian. ¡Nunca seremos esclavos! Sí, seremos conquistadores. Hijo mío, una oscuridad terrible ha vuelto a nuestro mundo. Al igual que antes, busca aniquilar todo lo que amamos. Iré a enfrentarla, aunque sé que tal vez no regrese. Toda mi vida a través de la espada. Vi arder reinos enteros. Vi a héroes valientes morir en vano. Ha sido difícil para mí volver a creer luego de perder tanto. Pero de ti he aprendido lo que es la paciencia, la tolerancia, la fe. Anduin. Ahora creo, como tú, que la paz es la aspiración más noble. Pero para preservarla, debes estar dispuesto a luchar. Lord Colmillo Sauro. ¿Cuántos calculas? Demasiados. Esto no tiene honor. Ahora vendrán por nosotros. Todos ellos. Mi padre, que casi peleó a tu lado en la Tercera Guerra, me contó historias que podías derribar a 10 enemigos con un solo golpe. Esta es mi primera batalla. ¿Qué debo hacer? No mueras. Sí, claro. Pero si llego a morir, que sea con honor, en un combate glorioso. No habrá gloria esta vez. Solo dolor. Te has ganado tu muerte de guerrero, mi hijo. Y una vez más, me la niegan. ¿Qué estás haciendo? Recupero lo que es mío. Regresa. Regresa, dije. Vive un día más. Regresa con tu padre. No puedo. Está muerto. La Horda es todo lo que tenemos. Claro, ya me conoces, ¿no es verdad? Lo que vi, lo que hice. Ríndete, muchacho. ¿Como tú? ¿Sin armadura? Vivimos un ciclo de odio. Las alianzas se forjan y se rompen. Hemos pagado un precio por compartir este mundo. Y hemos olvidado lo que nos hace fuertes. ¡Cierren filas! ¡Avancen juntos! ¡Lordaeron será nuestra! Mi rey, la tenemos acorralada. ¡Sigan disparando! son los últimos soldados. Empezaremos a reclutar civiles. Cuando esta guerra empezó, creí que luchábamos por la paz. Pero la lucha es inútil. Está haciendo todo por detenerla, Su Majestad. En Lordaeron tuviste la oportunidad de matarme y quizás de terminar con la guerra. ¿Por qué no lo hiciste? Podría matarte ahora. Te perdoné porque creo que tienes honor. ¿Me equivoqué? ¿Quieres que sufran más inocentes? ¿La Horda? ¡He sacrificado todo por la Horda! Sangré por ella, maté por ella. Y Silvanas está destruyéndola. Destruirá todo. Yo solo quiero a mi Horda de vuelta. Sauro, dime por qué me perdonaste la vida. Esperaba que tú la detuvieras. No puedo. No solo. Así que, ¿este es tu hogar? Hogar y familia. ¿Y dónde están? Cerca. Este mundo se ve bien, pero está mal. Quebrado en pedazos, como la Horda. Lo sabes, ¿no? Sabes lo que ella hizo mientras tú te ocultabas. Dejé esa vida atrás. No soy ningún héroe. No lideraré a la Horda. Yo no te lo pedí, pero creí que al menos volverías a luchar. persiguieron. Yo la seguí a ellas. Tú y yo no podemos ocultarnos. Los que defienden Norgrimar son de la Horda también. Hermanos y hermanas. Estos guerreros han jurado luchar por ti. Muchas vidas se perderán. O tal vez solo una. ¡Silvanas, prisa veloz! ¡Te desafío a Magora! Un traidor al mando de traidores. ¿Por qué aceptaría tu desafío? ¿Por qué quieres verme sufrir? Hermano, piénsalo bien. Viejo amigo, tú y yo. No podemos ocultarnos. Yo te puse en este camino. Y sabíamos a dónde nos llevaría. Caminemos juntos hasta el final. Acabemos con esto. El alto señor supremo cae. Yo confié en ti. Ellos también. La muerte llega, viejo soldado. Y toda esperanza muere contigo. La esperanza no muere. Lo intentaste en Teldrassil. Fallaste. La esperanza perdura. Trataste de que nos matáramos en Lordaeron. Fallaste. Y aquí estamos, ¡Tú siempre fracasas! ¡La Horda resistirá! ¡La Horda es fuerte! ¡La Horda no es nada! Ustedes no son nada. Si pudieran verse como yo los veo, soldaditos en armadura de papel. Bestias que aúllan por honor, unidos como uno. Disfrútenlo. Nada perdura. ¿Qué hacemos ahora? Lo llevamos a casa. Corona de hielo. Un monumento a nuestro dolor. El velo que separa la vida de la muerte. Donde un usurpador ocupa un trono helado. Pero ningún rey gobierna para siempre. deseo de llevar esta corona. De ejercer tanto poder. Ese poder será tu prisión. Este mundo es una prisión. La pregunta es, ¿por qué cosas vale la pena luchar? ¡Por la Alianza! ¡Por la Horda! ¡Por Azeroth! Cualquiera que sea tu batalla, nunca lucharás solo.